Góðan daginn. Ég vil nota tækifæri bara að bjóða okkur velkominn á þennan kynningafund á skýrslu félagar ráðgjafarverka og samtaka innarins á innviðum á Íslandi. Nú þessi fundur eitt stream, hann er líka beint á mbl.is. Ég myndi segja að þetta tímamóta skýrsla sem að koma út í dag. Í fyrsta sinn verið að gefa út heildstæða skýrslu ástand innviða á Íslandi. Og það alltaf einhverjir sem þurfa að kveikja eldana þegar svona verkefni fer af stað. Og í þessu tilfelli var það félag ráðgjafarverka sem var því í hlutverki. Það rúmlega 1.5 ár síðan þessi hugmynd kom upp og hérna, þegar við rættum þetta innan samtaka innarins þá sem betur fyrst stukku þau strax borð og hérna, hafa staðið mjög myndarlega að þessu verkefni. Ég vil nota tækifæri bara að þakka þetta aðildarfélögum félag ráðgjafarverkfræðinga og öllu þeim sem koma að þessari skýrslu og sérstaklega samtökum innarins fyrir að hafa gefið út þessa skýrslu. En við ætlum að reyna að halda tímavörk og þetta tímamóta skýrsla, þannig að við ætlum að byrja þetta bara strax og ég vil bjóða Guðrún Hafsteinsdóttur, formanni samtaka innarins, upp í pontu. Gjörðu svo vel. Góði gestir, innviðir eru iðnaðinum líkt og öðrum greinum efnahagslífsins lífsnauðsilegir. Í raun ekki hægt að hugsa sér starfsemi fyrirtækja án innviða. Þeir grundvalla lífsgæði þjóðarinnar, samkeppnishæfni, atvinnulífsins og hagvöxt framtíðarinnar. Það því ekki ástæðalausu að við erum hér samankomin í dag til að ræða innviða á Íslandi, ástand þeirra og framtíðarhorfur. Með samvinnu við aðrar greinar efnahagslífsins hefur íslenskur iðnaður staðið að baki uppbyggingu innviða hér á landi að stórum hluta. Flugvellir, vegir, hafnir, fráveitur, hitaveitur, vatnsveitur, sorp, orkuöflun og orkuflutningar, fjarskipti og fasteignir ríkis og sveitafélaga. Þetta eru allt verk iðnaðarins með einum eða öðrum hætti. Saman mynda þessir innviðir lífæðar atvinnulífsins og raunar samfélagsins alls. Innviðir eru því á margan hátt stolt iðnaðarins og bera íslensku verkviti, hugviti, framtaksemi, dugnaði og nýsköpun glöggt vitni. Það ekki síst í þessu ljósi sem ástand og framtíðarhorfur innviða iðnaðinum hjartans mál. Með uppbyggingu innviða hefur iðnaðurinn verið virkur þáttakandi í efnahagsframvindunni. Núverandi efnahagsuppsveifla er gott dæmi um slíkt. Þessi uppsveifla hefði ekki orðið ef hér væru ekki innviðir til að taka móti fyrir miklu aukningu ferðamanna sem drifið hefur hagvöxt síðustu ára að stórum hluta. Nýsköpun í framleiðsluiðnaði og hugverkaiðnaði, ekki bara hér á landi, heldur á heimsvísu með tækniframförum í orkumálum, flugsamgöngum, fjarskiptum og netviðskiptum, hafa skapað tækifæri fyrir Ísland til að ná árangri. Fullyrða má að án framtaks og nýsköpunar iðnaðar meðal annars við uppbyggingu innviða hefði þessi efnahagsuppsveifla hér á landi ekki orðið að veruleika. Á innþingi fyrr á þessu ári var með tíðrætt stöðu innviða á Íslandi. Það rifjaði ég upp hverju við sem þjóð hefðum áorkað í innviða uppbyggingu í upphafi síðustu aldar. Þá var þjóðin fátæk, en samt gat hún reist með stuttu millibili mikil mannvirki sem lögðu grunninn af því samfélagi sem við í dag lifum í og skiptu þannig sköpun fyrir þróun byggðar í okkar harbýla landi. Ég vil fá að nota tækifærið og endurtaka orð mín frá innþingi er ég segi að í uppbyggingu innviða virðust við eiga erfitt með að komast að sameiginlegri niðurstöðu verkefni
sem þó ættu að vera í þágu allra landsmanna. Leið og ég dáist að áræðni, dug og framfara hugsun þeirra sem á undan eru gengnir, get ég ekki orðabundist og spyr hversu lítil erum við að get ekki einu sinni haldi við þeim mannvirkjum sem forfeður okkar byggðu hér upp í blá fátæku landi. Við þurfum að hugsa innviðina með mikilvægi þeirra að leiðarljósi. Á það ekki síst við þessa myndir þegar líkur á því að það drægjur hagvexti og slakni á spennunni í hagkerfinu á næstunni. Líkt og niðurstöðu skýrslunar sem hér kynnt í dag sína hefur skapast mikil uppsöfnu þörf í uppbyggingu innviða hér á landi en nauðsynlegri uppbyggingu og viðhaldi hefur ekki verið sinnt víða undanfarin ár. En nú að skapast kjör aðstæður til að ráðast í þessa nauðsynlegu uppbyggingu. Með slíkum aðgerum væri bæði dregið úr niðursveiflunni og byggt undir hagvöxt til framtíðar. Skýrslan sem hér kynnt í dag samstarfsverkefni samtaka iðnaðarins og félags ráðgjafa verkfræðinga. Skýrslan unnin á norskri fyrirmynd en félag ráðgjafa verkfræðinga í Noregi hefur gefið út viðlíka mat á innviðum norska hagkerfisins síðan árið 2010. Sambærileg skýrsla hefur einnig verið gefin út í Danmörku en í báðum þessum löndum hefur útgáfan markað grundvöll að opinberu umræðu stöðu innviða. Aðildarfyrirtæki félags ráðgjafa verkfræðinga önnuðust úttekt á einstökum innviðum en ritstjórn var í höndum samtaka iðnaðarins. Rýni á köflum var gerð í háskólanum í Reykjavík. Yfir 70 manns koma gerð skýrslunar með einum eða öðrum hætti og öllum þeim fjölmörgu þökkuð vel unnin störf. Það von okkar að skýrslan verði til þess að skapa upplýsta umræðu stöðu innviða í íslenska hagkerfisins og leiði til úrbóta á því sviði til hagsbóta fyrir íslensk samfélag. Takk fyrir þetta, Guðrún. Þá næstur á mælendaskrá Sigurður Hannesson, framkvæmdastjóri samtaka iðnaðarins. Gjörðu svo vel. Það ánægjulegt að vera hér og kynna úttekt á stöðu innviða á landinu. Innviðir einhvern veginn þannig að þó að þeir umliki daglegt líf okkar og séu ein megin stoð undir atvinnurekstur og raunar þess að samfélagið gangi upp, að þá tökum við helst eftir innviðum ef að eitthvað fer úrskeiðis, eða vantar eða eitthvað bilar. Nú, fjárfesting í dag hagvöxtur á morgun. Í fyrsta sinn gefin út heildstæð úttekt á stöðu og ástandi innviða á Íslandi. Markmiðið með þessu er að meta stöðuna, draga fram þarfir og lausnir til þess að tryggja gæði þessara megin stoða atvinnulífsins og raunar samfélagsins alls. Skýrslan samstarfsverkefni samtaka iðnaðarins og félags ráðgjafaverkfræðinga sem eru félagsmenn í samtökunum. 70 manns hafa komið að gerð skýrslunar eins og fram hefur komið og ítreka ég þakkir formannsins til allra þeirra sem að skýrsluna hafa komið. Rýni á köflum var í höndum sérfræðinga hjá Háskólanum í Reykjavík. Skýrslan að norrænni fyrirmynd, raunar bæði norskri og danskri, þar sem að slíkar skýrslur hafa verið gerðar nokkru sinnum, oftar en einu sinni. Og ástand innviða þar í landi metið. En það okkar von að þessi skýrsla verði grundvöllur að upplýstri umræðu og vonandi leiði til úrbóta og fjárfestinga á þessu sviði til hagsbóta fyrir okkur öll. Úttektin mjög víðtæk og helstu þættir innviða metnir samkvæmt ákveðinni aðferðafræði.
eins og fram hefur komið erum að ræða sjálfstæða úttekt sérfræðinga innan félags ráðgjafaverkfræðinga. Endurstoppverð er kostnaðarverð sambærilegra innviða, sambærilegra mannvirkja með sömu framleiðslu og þjónustugetu. Og það metið. Ástand innviða einnig metið og þeim gefin einkun á bilinu 1 til 5, hverjum fyrir sig, þar sem 5 hæsta einkun og þýðir að innviðir mæta að öllu leyti þörfum og dagsins í dag og kröfum dagsins í dag. 1 lægsta einkun. Nú, langtímahorfur eru einnig metnar og þeim gefin einkun í formi örva sem geta verið græn, gul eða rauð. Og þetta þýðir raunni, þetta mat á því hvernig staðan verður að 10 árum liðnum. Sem sagt, verður staðan betri eða verður hún verri að 10 árum liðnum. Mun mannvirkið uppfylla kröfur og þarfir eins og þær verða að 10 árum liðnum eða ekki. Og síðan það uppsöfnu viðhaldsþörf sem metin og þá í rauninni metið hvað þarf til þess að koma ástandi innviða í einkunnina 4. 4 þýðir að eðlilegt viðhald þarf til þess að viðkomandi þáttur innviða uppfylli kröfur og þarfir nútímans. Það að segja að við erum ekki að meta hvað þarf til að koma viðkomandi innviðum í fullkomið ásakomulag. Það eru veruleg verðmæti bundin í innviðum og þeir mynda lífæðar samfélagsins. Endurstoppverð innviða nemur 3.500 milljörðum króna. 3.500 milljörðum króna sem litlu minna en allar lífeyriseignir landsmanna. Svo þetta eru gríðaleg virði, en virði innviðina raunar talsett meira heldur en þessu nemur vegna þess að þeir eru grundvöllur verðmætasköpunar. Ef ekki væri flugvöllur þá kemur ekki ferðamenn. Ef ekki væru hafnir þá væri sjávarútvegur ekki með þeim hætti sem við þekkjum í dag. Ef ekki væru samgöngur þá kæmust þau ekki til og frá vinnu og svo mætti áfram telja. Svo leysa að þetta grundvöllur verðmætasköpunar og virðið auðvitað langt umfram það sem að hér segir. Þannig að uppbygging og viðhald þessar innviða þarf þá að vera með mikilvægi þeirra að leiðaljósi. Og þess vegna skiptir viðhald og fjárfesting í þeim svona miklu máli. Innviðir misjafnir að umfangi, en saman mynda þeir órjúmanlega heild og það ekki hægt að taka út einhverja einstaka þætti. Allt skiptir þetta máli þó að fjárfestingin sé mismikil og umfangið að samaskapi ólíkt. Af einstökum innviðum þá endurstoppverið hæst í orkuöflun og í vegasamgöngum. Og þetta þarf kannski ekki að koma óvart fyrir þjóð sem að hefur beislað orkuna og nýtt í iðnaðaruppbyggingu og útflutningi og á landi sem mjög strjálbýlt og þar að leiðandi þarf að kosta meiru til í vegasamgöngur. Nú saman mynda þessi tveir þættir, orkuöflun og vegasamgöngur, þeir mynda helming endurstoppverðis allra innviða. Svo þetta þarna liggja mikil verðmæti. En eins og ég sagði áðan, þrátt fyrir þetta, það mynda þessir innviðir órjúfanlega heild og skipta allir jafn miklu máli. Ástand innviða varðar okkur öll og við getum gert mun betur. Við sjáum fréttir reglulega af ástandi innviða, raki og mygla í byggingum, rafmagnsleysi, slys á vegum úti, viðhald á flugvöllum ábótavant, fráveitumál í ólestri og svo mætti áfram telja. Og þetta minnir okkur á það að innviðir varða daglegt líf okkar allra. Ástand innviða ekki gott og hluti innviða í slæmu ástandi. Að meðaltali fá innviðir ástand einkunnina 3 en einkunnagjöfin á bilinu 1 til 5. Þetta þýðir að ástandið viðunandi en það ekki gott. Það má búast við því að það þurfi umtalsverða fjármunu til þess að til fjárfestinga og til viðhalds og uppbyggingar þessara innviða til þess að
mæta þörfum samtímans. Eðlimáls samkvæmt er ástandi mismunandi. Að þannig að meðan sumir þættir innviða eru í góðu ásigkomulagi, að þá eru aðrir í lakara ásigkomulagi. Verst er ástand vega og fráveitna, en ástand einhvern þessara tveggja þátt að innviða er metin tveir. Það þýðir að mannvirkið er illa á sig komið og starfsemist þess í hættu. Þarna eru þetta verulegra úrbóta þörf. En eins og áður sagði þá ástand annara innviða betra en að meðaltali að þá fá innviðir á Íslandi ástandseinkunina 3 á skalanum 1-5. Svoleiðis að ástandið viðunandi. En ekki gott. Uppsöfnuð viðhaldsþörf veruleg. Hún áætluð tæplega 400 milljarðar króna. 372 milljarðar króna þarf til að bæta úr, þar að segja, til þess að koma ástandseinkun innviða í 4. 4 þýði það að viðkomandi þættir innviða uppfylla þarfir og kröfur nútímans. Svo þess að það vantar verulega upp á að svo sé. Í fjárhæðan talið mesta þörfin í orkuflutningum, í vegagerð, fráveitumálum og fasteignum. Það sem að viðhaldið innviða hefur verið verulega ábótavant á þessum sviðum. Saman mynda þessir innviðir 85% af viðhaldsþörf allra innviða. En þið sjáu það að fjárhæðir eru þarna umtalsvert miklar eins og í orkuflutningum þá þetta 70 milljarðar þessi stærðagráðan eða þessi há. Það hefur lítið verið fjárfest í vegasamgöngum á sama tíma og umferð hefur stór aukist á síðustu árum. Land allt vegir slitnir og einbreiðar brýr ennþá víða land. Ástandseinkun vegasamgangna metin 2. Það þýðir að það þarf mikið til að hlutni sé í lagi og í raun uppfylla vegir þá ekki heilt yfir þarfir og kröfur nútímans. Framtíðarhorfur fá gulaður, það þýðir að 10 árum liðnum má ekki búast við því að staðan verði betri. Uppsöfnu viðhaldsþörf í vegasamgöngum nemur 110-130 milljörðum króna og endurstoppbyrðið um 900 milljarðar. Svoleiðis að hér þarf talsvert mikið til þess að bæta úr. Rétti tíminn til þess að fara í innviðauppbyggingu núna. Við sáum það í gær að Seðlabankinn lækkaði vexti meðan hann sá þeim forsendum að það var að hægjast á í hagkerfinu. Það er að draga úr vexti, svoleiðis að það að slakna á spennu og framleiðsluþætti losna. Þessa framleiðsluþætti á að nýta í uppbyggingu innviða. Svoleiðis að út frá stöðu efnahagsmála rétti tíminn núna. Verði það gert dregið úr niðursveiflu á sama tíma og byggt undir stoðir hagvaxtar til lengri tíma litið, því eins og áður sagði þá fjárfesting í dag hagvöxtur á morgun. Uppsöfnuð viðhaldsþörf nemur 15% af landsframleiðslu eins og hún í dag. Svoleiðis að rétti tíminn núna. Framtíðarhorfur ekki góðar. Það horfur á því að innviðir mæti ekki betur þörfum og kröfum eftir 10 ár en þeir gera í dag. Það að segja framtíðar horfur fá gulaður sem þýðir að staðan verður ekki betri ef framheldur sem horfir eftir 10 ár en hún í dag. Einkunnagjöfin frá grænniður sem þýðir að það verða endurbætur á næstu 10 árum og niður í rauðaður sem þýðir að staðan verður verri. Og þið takið eftir því, ég vekk sérstaklega athygli á því á glærunni hér, að 2 þættir fá rauðaður, það annars vegar hafnir og það hins vegar innanlandsflug. Þetta hljóta að vera slæm tíðindi fyrir landsbyggðina, en á sama tíma hljóta þetta að vera slæm tíðindi fyrir okkur öll vegna þess
að við hljótum að vilja að atvinnulíf og mannlíf blómstri land allt. Svoleiðis að þetta áhyggjuefni sem að þarf að huga að. Það brýn þörf á innviðauppbyggingu. Við viljum að farið verði strax í viðhaldsverkefni til þess að mæta uppsafnaðri framkvæmda þörf. Það nauðsynlegt að ráðast í slíka uppbyggingu með hliðsjón af stöðu þessara innviða og með hliðsjón af þeirri gríðarlegu fjárþörf sem að þarf til þess að koma hlutum í lag. Svoleiðis að það þarf strax að bregðast við til þess að mæta þessari þörf. Það þarf að leggja sérstaka áherslu á uppbyggingu á sviði orkuöflunar, vegamála, á sviði fráveitumála og fasteigna. Vegna þess að þar þörfin mest og staðan kannski hvað verst. Til dæmis varandi orkuöflun og þá staðan sú að þrátt fyrir mikinn vilja til iðnaðar uppbyggingar land allt, að þá ekki næga orku að fá. Svo dæmis tekin á svæðum eins og á Norðurlandi, á Eyjafirði og í Skagafirði. Svoleiðis að þrátt fyrir að hér sé næg orka heilt yfir, að þá er ekki nægt framboð af henni land allt og við því þarf að bregðast. Við viljum að einkaaðilar komi meira mæli að uppbyggingu innviða. Í fyrsta lagi mikill áhugi einkaaðila á þáttöku í slíkum verkefnum og við höfum séð áhuga fjárfesta bæði innlendra og erlendra á því. Við sjáum líka að einkaaðilar hafa á árangursríkan hátt staðið að innviðaverkefnum og það hefur gengið vel samanber Hvalfjarðargöngin. Svoleiðis að einkaaðilar hafa reynslu af slíkum verkefnum og þá reynslu teljum við rétt að byggja á henni og nýta í þeim verkefnum sem framundan eru. Enda stærða gráða verkefna slík að það vandséð að þið opinbera geti eitt og sér staðið að öllum þeim framkvæmdum sem þarf að ráðast í. Við viljum að sá slaki sem að reiknaði með að myndist í hagkerfinu á næstu misserum, að hann verði nýttur til uppbyggingar á innviðum. Þannig verði dregið úr niðursveiflu og á sama tíma byggt undir stoðir hagvaxtar til lengri tíma litið. Svoleiðis að það ekki bara nauðsynlegt að ráðast í þessa innviðauppbyggingu, heldur út frá stöðu hagkerfisins rétti tíminn til þess núna. Vegna þess, og höfum í huga, eins og ég sagði áðan, að fjárfesting í dag hagvöxtur á morgun. Takk fyrir þetta, Sigurður. Það ljóst að við höfum verk að vinna. Næstur á mælendaskrá Vilhjálmur Hilmarsson, hagfræðingur hjá Mannviti, en hann ætlar að fara yfir kaflan sem fjallar vegi og flugsamgöngur. Vilhjálmur, gerðu svo vel. Takk fyrir. Nú, vegir og flugsamgöngur. Ég ætla að fara yfir þetta í tveimur pörtum, við byrjum á vegum og svo förum við yfir í flugsamgöngur. Nú, við byrjum þessa umfjöllun á upphrópunarmerki. Vegakerfið gríðarstórt. Þegar talað um íslenska vegakerfið, þá iðulega eingöngu bent á þjóðvegakerfið, 13.000 km af kerfi. Það svo talað sem við finnið í alþjóðlegum samanburði, við farið á OECD, Eurostat, Wikipedia jafnvel, en hins vegar mun meira undir. Við greindum alla vegi landsins með landupplýsingakerfi og sérfræðingur okkar í landupplýsingum sagði ef veginir ekki okkar kerfi þá þeir ekki til. Þannig að það eru vegir í eigu einkaaðila og sveitafélaga líka þarna, hver einasti vegabútur á Íslandi. Og þegar við horfum til þessa úrtaks líka, þá bætast um 12.800 kilometrar. Þetta bilinu 25.000-6.000 kilometrar af vegum. Og ef við skoðum bara þjóðveina fyrst, þá verkefni þessara skýrslu þríþætt til þess að útskýra aftur
aðferðafræðina, það að fjalla ástandi út frá þar tilgerðum einkunnaskala. Það að greina verðmætin sem felast í kerfinu, hvaða verðmiði á innviðunum, við myndum bara svo mórið komast eyða þeim og byggja það aftur upp. Og hvað þurfum við til að bæta það? Nú, og þetta eru kannski gildisnæli litir, við tölum, ég tala hérna endurstofverði í grænu, það eru, og viðhalds eru í rauðu, það eru 590 milliardar af vegum í þjóðvegakerfinu. 12 jarðgöng, ég bætti við Vaðlaheiðargöngum og Norðfjarðargöngum. 60 kílómetrar 90 milliardar. Og það um 90 milliardar sem eru bundnir í brúm. Nú, þegar við horfum á viðhaldshörfuna og það sem ég kalla hérna lögum vandamálin, þá það svo að það 95% af allri umferð á þjóðvegum sem ekur á bundnu slitlagi. Og einn þriðji af flatamáli bundins slitlags ekki talin uppfylla viðhaldsstörf og lágmarksviðmið. Nú ef við færum okkur yfir í bílinn sem komin þarna, í einhverjum vandræðum, þá það svo að það vantar, metið sem svo að það séu 50 milljarðar sem vantar í styrkingar og endurbætur á vegum. Og ef við horfum til þessar 1200 cirka brúa sem við erum með í þjóðvegakerfinu okkar, þá að meðalaldur að 39 ár. Meðalaldur einbreiðra brúa 50 ár og 25% eldri en 60 ára. Það þið getið ímyndað ykkur að þar þarf að lita grettistaki. En það einhver óvissa þá þörf. En samanlagt þetta metið svona 70 milljarðar sem þarf að veita í þjóðvegina og mannvirkið illa á sig komið og starf sem þessi hættu. Krafist þið tafalösa viðbræðra svo ekki drægi og virkni þess. Nú, við rákum okkur aðeins á það að það tiltölulega mikil óvissa ástand sveitarfélaga. Ástandið hefur ekki verið metið með kerfisbundum hætti, ekki samkvæmum hætti svo að ég sá í minni gagnaleit. Og endurstofverið við erum að meta á bilinu 100 til 150 milljarðar króna. Þegar við metum viðhaldsþörfina þá fengum við upplýsingar frá stórum sveitarfélagum á Íslandi á vinnslustigi. Og til grundvallar þessari tölu svo einföldun að við gerum ráð fyrir ástandi sem litlu betri í öðru sveitarfélögum. Þannig að þetta líklega ofmat en þetta við metum sér svo að þetta sé sirk á þessu bili. Og við tökum þetta saman, þá þetta 900 milljarðar króna í endurstofvirði íslenska vegakerfisins í eigu hins opinbera. Þá ég að tala 13.000 kílómetra af þjóðvegum og 2.000 kílómetra sveitarfélagavegum. Því þessir 13.000 áðan sem ég sýndi ykkur, það líka einkaðilegar og aðrir sem að við erum ekki að horfa til í þessari skýrslu. Nú tökum þetta saman. Ef við horfum til kílómetrana 26.000, þá þetta 80 metra á hvern Íslending. Þeir eru 58 í Svíþjóð, það að hæsta sem ég sá, 21 í Bandaríkjunum. Noregi, Frakkland, Spán kringum 15 til 18. Þetta er mikill, ég ætla ekki nota orðið baggi, en þetta er mjög, ég gerði það samt, en þetta er mjög mikið sem við þurfum að huga. Þetta er 35% af landsframleiðslu og 3 milljónir króna á hvern Íslending. Það mjög hátt. Við horfum bara til þjóðvega. Nú, það næst ekki að uppfylla þarfirnar með eyrnamerktu fjármagni samgönguáætlunar eins og hún lítur út 2015-2026. Eins og ég kom inn á áðan, þá uppsöfnun þörf 70 milljarðar en á næstu árum fellur líka til reglubundið viðhald. Það bætast við 100 kílómetrar á ári sem að þurfa styrkingar og endurbætur til dæmis. Það þarf að halda áfram að viðhalda kerfinu okkar, árleg viðhaldsþörf brúa einmitt 2 milljarðar. Þannig að við súmerum upp það sem uppsafnað og það sem þarf að gera líka á næstu 10 árum, þá eru 150 milljarðar. Fjármagnið sem eyrnamert 90. Og ef við horfum til sveitarfélaga vega, þá fremur erfitt að fjölyrða hvort að framtíðarsamþykktir standi undir
þörfinni. En það sem við sáum að það verið sem svo að það efna til stórátaks í gatnakerfi Reykjavíkur. Við vitum ekki svo mikið hinn sveitafélögin. Nú, og fer ég í hvernig komum við á breytingum. Það dálítið, það náttúrulega flóki verk og ég ætla að fara svona í það helsta. Á Íslandi ekki beitt kerfisbundi kostnaðarábatagreiningu á nýjar samgöngu framkvæmdir. Þetta gert í Bretlandi, þetta gert í Noregi, þetta gert í rauninni á öllum Vesturlöndum. Og það náttúrulega ýmis vandkvæði bundin slíku því að það verið að stilla upp faglegri forgangsröðun á móti pólitísku forgangsröðun. Og auðvitað ákvörðunin alltaf tekin á vettvangi stjórnmálanna, ekki eingöngu út frá hagfræðilegum sjónarmiðum. En eins og gert í Bretlandi þá stilla samgöngustofnanir upp sinni forgangsröðun og svo sett pólitísk forgangsröðun svo átt samtal. Og í Noregi þeir eru að horfa fram á sömu vandamál og við að því leiti að það mikið strjálbýli. Það nú bara svo að út frá sjónarhóli hagfræðinnar þá verða umferra áhrif á landsbyggðinni aldrei næg til að réttlæta 20 miljarda í framkvæmdir. Það þannig en það ekki þar með sagt að það sé ekki að það ekki að fara í það og þess vegna eru líka sett önnu viðmið til dæmis eins og í Noregi. Það eru skilgreind staðbundin flöskuhálsar, það eru önnu viðmið eins og svæðisbundin hagvöxtur, það eru sett ákveðna púljur af peningum á ákveðin byggðalög, forgangsað innan þess. Þetta alveg hægt að svona gæta hagsmunum ólíkar hópa. En við erum alltaf að tala nýframkvæmdir og viðhald og það eru mjög mikið nýframkvæmdum sem eru mjög þarfar á Íslandi en það eru litli hlutir sem eru líka mjög ábatasamir. Nú vinn ég á verkfræðistofu og heyri oft umferðarverkfræðingarna kvarta yfir við vitum ekkit íslensku umferð. Við vitum ekki hvar fólk vinnur á höfuðborgarsvæðinu. Allir ríkisstarfsmenn eru skráðir á hvað er heimilisfangi eftir fyrir ríkið. Þeir eru allir, þannig að í umferðalíkunum, þá fara allir þeir sem vinna úr ríkinu og eitt stað. Við höfum upprunni áfangastaf, við höfum ekki hugmynd. Við sjáum ekki æðakerfið sem er umferðin. Bara það að vita þetta geti gefið okkur mjög mikið að geta greint nákvæmlega hvar vandamálin liggja. Þetta einföld aðgerð að ég myndi halda, en það ekki búið að koma þessi gegn. Og svo eru önnur nýbreytni sem að svo kostnaðaskilvirt að ég myndi halda að halva væri meiri nóg. Ljósastýring, þá eru miklar framfari í ljósastýringu. Það eru konar mjög öfluga ljósastýringa tölfur. Bara það að optimisera ljósastýringu á höfuðborgarsvæðinu getur keypt margar sundabrautir. Og svo eru aðri hluti, það fleiti tíð dreifa álagstoppum umferða með því að láta stofnanir byrja á mismunandi tímum og svo framvegis. Við þurfum líka að huga einföldum aðgerðum þó svo að þessar dýru séu líka þarfar. Nú að lokum hérna innan umfjallarinnar vegi ætli ég aðeins að tala annað svona sem kannski ámælisvert að það eru ekki markaðar samgönguáætlanir fyrir sveitafélög til langstíma. Það ekki gert á samkvæmum grundvelli og við töldum sem svo að það væri kannski æskilegt að þessi reynt að koma á aukinni samvinnu milli sveitafélaga og ríkis í að þessu samkvæmi mælikvarðar og kannski að framtíða sínni sé aðeins skilgreind svona í sameiningu og núna hugsa margir no way, það endalaustur yfirildi á milli sveitafélaga og ríkis en það þarf að huga að þessu og að lokum við þurfum að eiga samtal framtíðina. Mismunandi kynslóðir, mismunandi hagsmunaðilar og svo framvegis. Og samgönguþingi, við minnir í síðustu viku, var meðalaldurinn til dæmis mjög hár. Ekki fengum við að heyra sjónarmið unga fólksins sem samkvæmt könnunum vill búa miðsvæðis og vill nota almenningssamgöngur. Telur samkeppnishæfni almenningssamgöngna mjög góða á við vegasamgöngur. Við þurfum að þess að eiga samtal mismunandi kynslóðir
hvað við viljum og án þess að ég sé að svo sem taka tillit til hvað mikilværi en annað almenningssamgöngur eða bílasamgöngur. Við þurfum aðeins að fleiri aðilar að koma á borðinu og marka framtíðarsýn. Jæja, förum yfir í staða innviða á flugvöllum. Aðeins að fara hérna yfir íslenska flugvallakerfi og það sem til grundvallar. Það fjóri alþjóðaflugvöllir sem við skoðum. Keflavík, Egilsstaðir, Akureyri og Reykjavík. Og undir í úrtakinu eru 42 innanlandsflugvöllir og lendingastaðir. Það eru þeir sem þjóna innanlandsflugum fyrir eingöngu, þetta eru tveir flokkar. Nú, Keflavíkurflugvöllur. Endurstopp fyrir 190-230 milljarðar króna. Ástand hans metið gott. Til einhverjum af fjórir og viðhaldsþörf ekki metin. Við teljum að þurfi bara reglubundið viðhald til að halda ástandinu góðu. Nú en IATA til dæmis spáir því að flugumferð fram til ársins 2035 muni tvöfaldast á heimsvísu, millilandaflug. Jafnvel hlutfallslega meira inn til okkar svæða hérna á norðurhveli. Það náttúrulega verið að koma til móts við þörfina með Keflavík masterplan. Það planað alltaf 25 milljónir farþega árið 2040 muni fara völlinn og alltaf 60.000 manns gætu haft vinnu á flugvallarsvæðinu undir lok þróunaráætlunar. Margt spennandi í gangi þar. Nú, aðri flugvallir og lendingastaðir. Alþjóðaflugvallirnir þrír utan Keflavíkurflugvallar, Reykjavík, Akureyri og Egilsstaðir og svo þessi flugvallir sem þjóna innanlandsflugum fyrir eingöngu. Endurstopp fyrir þeirra metið 50 milljarða króna. Og hér horft til eins og í öllu til fasteigna, flugbrauta, flughlaða, öryggisvæða, bílastæða, tækja og svo framvegis. Við metum ástandseinkun Reykjavíkur, Akureyri og Egilsstaða til einkunnarna þrír sem svo að mannvirkið viðunandi en staðis ekki góð. Búast má við umtalsverðu viðhaldi til að halda upp í starfsemi þess. Ástandið á öðrum innanlandsflugvöllum metið öllu verra. Og svona til að skauta hratt yfir, það eru nefnt, í skýstunni eru nefndir nákvæmlega þeir punktar sem að mættu fara betur. En það hefur myndast á þessum ég ætla að kalla hérna landsbyðarvellir, eða innanlandsflugvöllir sem að þjóna innanlandsflugum fyrir eingöngu. Þá hefur myndast mikil þörf fyrir endurnýjun flugbrauta, stækkun flughlaða, stækkun flugstöða og svo framvegis. Til dæmis á Ísafjarðarflugvelli þá hætt við að ef ekkert verður að gert þá þurfa að loka flugvellinum. Að sjógangur muni brjóta af öryggisvæðinu og þá þarf að loka flugvellinum. Og þá varafull flugvellur Ísafjarðar Þingeyri einnig í hættu. Já. Tölum að þessum framtíðina á innanlandsflugvöllum og lendingastöðum. Það hefur gerð áætlunum rekstur innanlandsflugvallakerfisins fram til 2025. Heildarkostnaður að frádregnum notendagjöldum metinn 40 milljarða króna. Þar af kostnaður vegna nýfjárfesting og viðhald 70 milljarða króna, annað bara rekstur. Samkvæmt samgönguáætlun áætlað að veita 32 milljörðum fram til ársins 2026 og það því safe to say að starfsemin áfram í verulegri hættu. Nú, þá kemur að síðustu glærunni hérna í flugvallakaflanum. Hvernig komum við á breytingum? Ég ætla að byrja á Keflavíkurflugvelli. Það mjög mikil fjárfestingu þarf framöndan á Keflavíkurflugvelli. Og í ljósi þeirra áhættu meðal annars sem að við skattgreiðendur berum af framkvæmdum og rekstri sem framundan
og einnig í ljósi kosti einkamarkaðastundum í kostnaðaskilvirkur og öðru, þá alveg verður þetta að skoða kost og galla einkamæðingar á Keflavíkurflugvelli. Það alveg hægt og líka þannig að það komi ekki neytendum, verð ekki neytendum til ama að huga samkeppni sjónarmiðum og öðru í verðlagningu. Það sem að, það leiðir sem að hafa verið notaður og það já, tveir punktar, en það tímabundin samningur uppbyggingu hluta flugvallar. Þetta var gert á JFK og í München. Það tímabundin samningur uppbyggingu og rekstur flugvallar í heildsinni til ákveðins tíma og það sala á hlutabréfum í eignarhaldsfélagi. Nú, og ef við skoðum aðra flugvalli, þá heldur við getum alveg verið sammálum að það verður að tryggja uppbyggingu viðhald á þeim flugvöllum. Þeir eru vegamikill hluti í almenningssamgöngukerfinu. Hins vegar er margt sem ætti betur fara. Skulum aðeins tala þá hluti sem að munu, við höfum erfitt með að breyta og munu að halda áfram. Það margt sem ógnar innanlandsfluginu. Það samkeppni við aðra samgöngur, fákeppni á flugmarkaði, óhagræði stærðar og fleira. Og það held ég ljóst að móta þar stefnu til framtíðar hvaða flugvöllum eigi að viðhalda fyrir áætlunarflug og hvaða flugvöllum eigi að viðhalda í út frá öryggissjónu með eingöngu, þó svo að þessi hluti séu oft tengdir. En það líka hægt að treysta og tryggja rekstur kerfisins til framtíðar með því að skoða til dæmis möguleika og fleiri aðila komi að rekstur innanlandsflugs. Það eru fullt af enga aðilum, til dæmis sem hefðu hagsmunni að koma að uppbyggingu á stærri flugvöllum, til dæmis þeim sem hafa mikilvægi tengdri ferðaþjónustu, sveitafélög einnig, og þessu svona, til stuðning sem ætti nefna að 41% af flugvöllum í Evrópu árið 2016 voru öllu leiti að hluta til í eigu enga aðila. Þarf að eiga sér stað samtal um þetta. Nú, og þá kemur að eignarhaldi innanlandsflugvalla. Isavia gerir þjónustusamningu í ríki til eins árs í einu. Að því leiti er fyrirsjáanleiki lítill. Það mjög erfitt að gera haldbara áætlanum rekstur og viðhald og nýframkvæmdir. Nú, hvernig ætlum við að ráða bóta þessu? Hvaða möguleikar eru í stöðunni? Til dæmis að gera þjónustusamning til lengri tíma. Þannig að við getum vita með vissu hvað er í pípunum, hve mikið fjármagnar eyrnamert, þessu málaflokki og svo framvegis. Og svo líka væri hægt bara að færa eignarhald innanlandsflugvalla í hendur Isavia, en þeir eru í eigu ríkisins. Og auðvitað er Isavia opinbert hlutafélag. Að setja áætlanagerð og eignarhald á eina hendi. Það gæti líka haft sitt að segja. Og lokum eins og hefur komið fram í nefndarvinnu innanlandsflugvalli, líka varandi fjármögnun innanlandsflugvalla. Notendagjöld á Íslandi eru mjög lág í alþjóðlegum samanburði. Það ekki því til fyrirstöðu að skoða það að reka marga þessar flugvalla á kostnaðargrunni, að þetta endurspegli kostnað við rekstur flugvallana og til dæmis beita niðurgreiðslum til í meira mæli sértækt til notenda eða til byggðarlaga. Það allan að mörgu að huga og hér set ég punkt. Takk fyrir þetta, Vilhjálmur. Það nóg vinna framöndan, líka bæði gagnaöflun og áætlanagerð. En næstur á málendaskrá Helga Jóhanna Bjarnadóttir, verkfræðingur og sviðstjóri hjá Eflu. Hún fer yfir fráveitu og sorpmál. Gjörðu svo vel, Helga. Góðan daginn og til hamingju með þessa áhugaverðu skýrslu sem við erum að sjá hérna í dag. Ég ætla að fara yfir tvo málaflokka, fráveitumálin annars vegar og sorpmálin hins vegar. Og það eru sérfræðingar á umhverfissviði Eflu sem hafa tekið saman kaflan í skýrslunum þessa tvo málaflokka.
Ég ætla að byrja á fráveitumálunum. Fráveitu innviðurinn, þetta er svona dæmigerður innviður sem enginn tekur eftir nema þegar eitthvað fyrir úrskeiðis eins og dæminn hafa sýnt í á árinu. Þannig að ég ætla að byrja á að sýna ykkur svona aðeins hvað þetta er. Hlutverk fráveitunar að taka við fráveituvatni og flytja til viðtaka og að meðhöndla vatnið þannig að það hafi ekki neikvæð áhrif á umhverfið. Og við erum með ýmsa innviði í þessu samhengi. Við erum hérna með niðurföllin sem taka við vatninu. Hér er sýnt dæmi það. Við erum með lagnakerfi neðanjarðar sem að við venjulega sjáum ekki og brunna. Við erum með ofanvatnskerfi í öllum hverfum og síðan hér dæmi skólplögg sem verið að fóðra með plast fóðrunarefni til þess að auka endingatíman. Við erum með fleira, við erum með hreinsikerfi. Hér dæmi lífræna hreinsistöð á viðkvæmi svæði. Við erum með dælustöðar sem dæla vatninu til sjávar eða til viðtaka. Við erum með aðra hreinsistöð hérna, þetta hreinsistöð á ofanvatnskerfi í byggð, settjörn og svo erum við með útrásir. Þetta er mjög mikið af kerfi, mikið og stórt kerfi, mikið í opinberi eigu en þó nokkuð líka í enga eigu. Við gefum þessu málaflokki ástandsengunna 2 sem náttúrulega alls ekki góð engun og við teljum mannvirki vera illa á sig komið og starfsemin í hættu og það krefist tafarlausra úrbóta í málaflokknum. Ísland langt á eftir í þessu málaflokki og það verður bara að segjast alveg eins og að það hefur mjög lítið gerst á síðasta áratug í málaflokknum. Áfram aðeins með ástandið og kannski fjárfestingaþörf. Fyrst þá hérna endurstofnverðið um 170-220 miljardar, það það sem við metum og stærstu hlutin í hérna opinberu eigu en þó nokkur hluti líka í enga eigu. Það má ekki gleyma að fráveitan í dreifbýl inn í þessu líka rotþrær og setur lagnir. Okkar mat til að koma þessum málaflokki upp í engunna 4 sem eru þá gott ástand að það þarf 50-80 miljarða í fjárfestingu og það felst aðalega í byggingu á hreinsistöðum en það líka mjög mikil uppsöfnuð viðhaldsþörf í þessu málaflokki og hérna við fyrir aðeins betur ofan í það sem sagt ég ætla að fjalla eða kannski geti ég nefnt það strax að sem sagt lagnir sem eru 50 ára og eldri 50-70 ára, þær teljum við vera komnar á viðhaldsþörf. Þær eru ónýta nema þessu endurnýjar eða þessu fóðraðar eins og sýntar hérna áðan. En hvernig sjáum við framtíðina og þróunina? Við gerum ráð fyrir því að það verði auknar kröfur hreinsun og það bætast við kröfur hreinsun og öðrum þáttum eins og þungmálmum, örplasti, lyfjaleifum og eiturefnum. Við sjáum líka fyrir okkur það ekki mikið hreinsað ofanvatn í dag, það mestu leiti ferða óhreinsað til viðtakans og það má alveg búast við auknum kröfum þar meiri hreinsun á ofanvatni. Á viðkvæmum svæðum verður líka gerð meiri krafa hreinsun, heldur hún hefur verið hingað til. Og það líka aukin krafa nýtingu næringarefna. Við mátum það svona gróft að það væri 200 tonna fósfór sem fara út til sjávar og það verður aukin áhersla að nýta þetta og þá til dæmis í landgræðslu. Loftslags áhrif hafa líka mjög mikið áhrif eða geta haft áhrif á þennan málaflokk og Ísland verður að bregðast þar við líka. Þróunin í málaflokknum, við metum málaflokkin á grænni pílu og ástæðan sú að það var svolítið mikil umræð það hvort að pílan þetta var gul eða græn en vegna þess að það mikil gerjun í málaflokknum hefur verið mikil umræða undanförnu og mikil áform á teikniborðinu þó sé ekki ennþá komið í framkvæmd, þá gáfum við málaflokknum græna ör. Ráðleggingarnar okkar eru að auka fjárfestingu þetta í fráveitu málaflokknum og sérstaklega líka í viðhald, ekki gleyma því. Það getur verið svolítið snúið oft að hanna fráveitur inn í sérstaklega í þéttbýli og á þéttingarreitum. Þannig að við bendum á að það sé mikilvægt að taka fráveitumálin inn fyrir í skipulaginu
og gera það sem kröfu að forhanna fráveitu á deiliskipulagsstigi. Það svona okkar álíking. Og eins að innleiða svona samræmdan loftslagsstuðul í mati á mögulegri aukningu á ofanvatni og vegna þess að aukningu ofanvatni út af loftslagsbreytingum og mun hafa áhrif á fráveitukerfi. Það þarf að geta tekið við öllu þessu vatni svo ekki skapist flóðahætta og þess áttar. Og síðan varðandi nýtingu næringarefnana, það mjög kostnaðarsamt að fara að nýta öll næringarefni en við bendum eina leið sem er mjög hagkvæm, þar að segja að innleiða þurrsalerni á til dæmis ferðamannastöðum. Þá getum við nýtt hérna, næringarefni sem þar verða til dæmis í landgræslu. En nú snúum við okkur að sorpmálunum, það er annar innviður sem við tókum fyrir og þetta er málaflokkur þar sem að innviðurum samanstendur að söfnunar ílátum fyrir úrgang og flutning, endurvinnslu og svo förgun á þessum úrgangi. Ég líka með myndir af þessu en þetta kannski eitthvað sem þið þekki náttúrulega miklu betur. Það eru tunnurnar okkar, gámar, grenndarstöðvarnar og flokkunarstöðvar, ekki sýnd mynd af þeim, flutningatæki og síðan endurvinnsla. Hér sýnd mynd af lífrænni endurvinnsla, sem sagt jarðgerð. Inn í þessu málaflokki er líka meiri endurvinnsla, það þarf að segja eldsneytisframleiðsla og hér dæmi hérna sýnd lífdísel, framleiðsla lífdísel úr lífrænum úrgangi og söfnun og metani úr lífrænum úrgangi líka. Og svo eru auðvitað urðunarstaðirnir okkar inn í þessum innvið. Ástandið á þessum innvið metum við þrjá og það er sem sagt viðunandi ástand en staðan er ekki góð samt. Og það má búast við að það þurfi umtalsvert viðhald til þess að hann verði í góðu ástandi næstu 10 árin. Endurstofnverðið 35-40 miljardar, mun læra heldur en í fráveitumálunum og til þess að koma málaflokknum upp í einhvern af 4 þá teljum við að þurfum við 10-15 miljardar inn í þennan málaflokk. En aðeins meira ástandið og stöðuna, hvað er þetta? Þetta er sem sagt, það eru gáma og móttökustöðvar og umhleðslustöðvar víða land. Þær eru orðna margar gamlar og þurfa endurnýjun. Og við sjáum fyrir okkur að það þarf að miklu meiri flokkun í framtíðinni þannig að það þarf að bæta í sem sagt í söfnunar ílátum og flutningatækjum til þess að safna úrganginum. Varðandi endurvinnsluna, þá mjög lítil endurvinnsla á Íslandi, mest öll endurvinnsla fyrir fram erlendis og það mun þurfa að breytast vegna þess að við erum að fara að hætta í náinni framtíð að urða lífrænan úrgang og þá þurfum við að vera með endurvinnslu á lífrænum úrganginum og hérna þannig að það er töluverð fjárfestingarþörf í framtíðinu varðandi endurvinnslu á lífrænum úrgangi. Sorpbrennsla er ein í landinu í dag og það er hverfandi orkuframleiðsla úr í tengslum við sorpbrennslu en það er ljóst að sóttmengar úrgangur og spillefni þau þurfa að hafa farveg á borð við sorpbrennslu eða eitthvað sambarlegt sem getur tekið við þessum úrgangi. Og eldsneytisframleiðslan, það er mjög lítil framleiðsla á landinu í dag, lífdísill er aðeins framleiddur úr úrgangsfitu og matarolíu og metan er líka bara hluta til nýtt í dag á 2 urðunarstöðum. En talandi urðunarstaðina, þá erum við að urða 20% af okkar úrgangi ennþá sem miklu meira heldur en nágrannalöndin okkar gera og þetta er hlutfall sem þarf að minnka á næstu 10 árum og hérna það er gasöfnin og eins og ég sagði á nokkrum stöðum, við sjáum fyrir okkur í fjárfestingarþörfinni að við þurfum nýjan urðunarstað fyrir Suðvesturland vegna þess að staðan er þannig að í Álfsnesinu er starfsleyfi bara til takmarkastíma, þannig að það er sem sagt inn í fjárfestingarþörfinni. Framtíðarhorfur í málaflokknum, það er þannig með úrgangsmálin að úrgangsmagn hefur aukist alltaf í takt við íbúafjölgun og líki í takt við umsvið í þjóðfélaginu. En þetta er ekki lögmál og vitund almennings hefur breyst mjög mikið á síðustu árum og menn eru orðnir miklu meðvitaðir það að við þurfum í fyrsta lagi að minnka úrganginn, draga úr úrgangi og síðan þurfum við að endurvinna og endurnota. Og við teljum að séu mikla breytinga búin að vera á síðasta áratug, mikil hugafarsbreytinga gangi og við höldum að sú breyting haldi bara áfram að það auki í
á vegum stjórnvalda eru mikið að stefnum til og það líka til landsáætlun úrgangsmál og sveitafélög þau marka sig líka stefnu sem svæðisáætlanir og það í reglugerðum kröfur ákveð hlutfall endurvinnslu þannig að það ýmislegt til bæði hjá opinberum aðlum og einkaaðlum það eru yfir 100 fyrirtæki búin að opinberlega skuldbinda sig til að draga úr úrgangi og auka endurvinnslu í samkomulagi Festu og Reykjavíkurborgar. Þannig að við erum þokkalega bjartsýn og gefum þessna málaflokknum græna pílu inn í næstu 10 árin. Ég vildi koma þessu að af því að það spurt hvernig komum við á breytingum. Ætla númer 1 í úrgangsmálunum það að horfa úrgang á annan hátt. Úrgang ekki eitthvað drasl sem á bara fara á jörðina. Úrgangur auðlindir, þetta verðmæti. Og ég tekna þarna upp hring, við þurfum að í miklu meira mæli, í öllu sem við gerum, að beita svo kallari vistferilshugsun, life cycle thinking heitir þetta á ensku, og hér hefur teknað upp svona típiska vistferil fyrir byggingu mannvirkis, sérst, að við þurfum mikið auðlindum til mannvirkjagerðar og við þurfum hérna sement og stál og gler og ýmislegt og þetta allt unnið úr auðlindum jarðar og það fellur til mjög mikill úrgangur í byggingarinnar. Ég tek hann nú bara sem dæmi núna yfir allt vistferlið á byggingastímanum og líka á notkunartímanum. Þá erum við að endurnýja, ef við hugsum okkur líftími byggingast í 60 eða 100 ár, við erum að endurnýja mikið og mikið viðhald í gangi og síðan kemur að því að við rífum niður og þetta eftir að aukast mjög mikið á næsta áratug að það verður niður ef á eldri byggingum og þá kemur náttúrulega mikið af auðlindum, ekki úrgangi, mikið af auðlindum. En skilrið til þess að þetta verði einhver auðlind að við höldum þessu vel aðgreint og getum þá nýtt það í nýtt og að hönnuðir og innkaupaðilar hugsi yfir allt vistferli hvað að fara að gerast, hvernig get ég dregið úr úrgangnum og hvernig get ég nýtt það sem fellur til aftur í eitthvað nýtt. Og þannig að okkar ráðlegging að það þarf að leggja mjög mikla áherslu á úrgangsforvarnir og endurnotkun. Það þarf að auka hvata vistvæna hönnun og vistvæn innkaup og umhverfisstjórnun og endurvinnslu. Uppfylla markmið endurvinnslu, það náttúrulega uppfylla allir þessi markmið í okkar stefnum. Það ekki nóg að setja fram stefnur og markmið, við þurfum að uppfylla þetta. Og þá mikilvægt að fræða og bæta líka þjónustu og bæta flokkunni, eins og ég sagði áðan, að tryggja mismundu auðlinda straumar, þeim sé haldið aðskildu þannig sé hægt að nýta þá. Það mikilvægt að tryggja rekstraraðlum gott, góð skilyrði, rekstraskilyrði, semst úrgangsþjónustu aðlum, til þess að þeir geti sinnt þjónustunni vel og dæmið það er mikilvæg í heilbrigðar samkeppni. Varðandi sorpbrennslu þá þarf að marka skýra stefnu þann málaflokk til þess að það sé öruggt að við höfum farveg fyrir sóttmenga og úrganginn og spillefnin. Og annað að við þurfum að fækka urðunarstöðum á landinu, við þurfum að náttúrulega minnka urðun yfir höfuð en við komist aldrei hjá því að vera með urðunarstaði, þannig að það þurfum að vera nokkrir vel uppbyggður urðunarstaðir til staðar. Og að lokum þá þarf að leggja aukið fjármagn í uppbyggingu innviða í málaflokknum og semst þjónustuna líka. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Helga. Við erum að standast tímamörkum mjög vel. Síðast á mælingundarskrá eru Hörn Hrafnsdóttir, verkfræðingur á Orkusviði hjá Verkís og Eymundur Sigurðsson, verkfræðingur á Orkusviði Lotu. En þau munu taka fyrir bæði orkuöflun og orkuflutninga. Gjörið þið svo vel. Ég ætla sem sagt að fjalla orkuöflun og byrja á því að taka smá upprífun á því sem var sagt hérna fyrst og ræða endurstofnverðið, en endurstofnverðið þessum geira er á bilinu 850 til 900 milljarðar og þetta örugglega í lægri kantinum ef við myndum meta eitthvað aðeins ítarlegra, þetta grófar tölur, þetta sem sagt stærðagráðan. Vatnsaflsvirkjanir nema tæplega 700 milljörðum af þessu og í vatnsaflsvirkjunum eru 1940 megavött af uppsettu afli.
Jarðhitavirkjanirnar eru með rúmlega 200 milljarða af þessu og 650 megavatta uppsett afl. Ástandsmatið í þessum geira fekk einhverjuna fjóra og það byggist á því að ástandið almennt gott. Þessi fyrirtæki og nú erum við í þessu erum við að skoða þessi stóru fyrirtæki en stóru fyrirtækin á Íslandi eru með næstu 100% af markaðinum. Þessi litlu eru bara með okkur lítið og þess vegna skoðum við aðalega þessi stóru út því það sem skiptir virkilega máli fyrir innviðina hér. Og hjá þessum stóru aðilum þá ástandið almennt gott á vélum og mannvirkjum. Viðhaldsþörf metin reglulega og viðhaldið sinnt. Og svo eru líka yfirleitt til langtíma viðhaldsáætlanir og þeim fyllt reglulega og endurskoðaðar eftir þörfum. Langtíma horfurnar, þær voru metnar góðar miðað við núverandi landslag. En þetta auðvitað háð pólitík og svo kemur inn flutningskerfið sem við ræðum aðeins betur á næstu glæru. Eins og ég segi, góðar langtíma horfur, en við þurfum að hafa það í huga þegar við erum að skoða þetta að þá erum við að skoða núna orku öflun sem einstakan hlut. Við erum ekki að taka tillit til alls annars. Þetta byggir á því að raforku þörf, hún helst í hendur við orku öflun. Og ef við skoðum raforku spá sem var núna síðast frá 2016, að það gert ráð fyrir því að til ársins 2050 að þá þurfum við aukningu 640 megavött í uppsettu afli. Í byggingu eru nú þegar 190 megavött og það þá stækkun Búrfellsvirkjunar og Þeistareykjavirkjun. Við þurfum passa okkur samt aðeins að leggja ekki bara beint saman vegna þess að til dæmis stækkun Búrfellsvirkjunar ekki bara bein aukning inn á kerfið, heldur þetta samspil við gömlu virkjunina, þannig við erum ekki að tala þarna akkurat auka 190 megavött í kerfið. Í nýtingarflokki eins og staðan í dag það reyndar villa þarna þetta eigi að vera 760 megavött. Og svo til viðbótar í þriðja áfanga ramma áætlunir lagt til að við færum þetta voru heldur 8 virkjanir upp á 660 megavött yfir í nýtingarflokk. Og ef við sjáum og berum þessar tölur saman ef við berum þetta saman þetta það sem við þurfum til 2050. Og þetta það sem við höfum í púljunni. En við þurfum að passa okkur, þetta ekki allt saman, bara hægt að leggja þetta saman. Eins og undir þriðja áfanga, þannig til dæmis vindmyllulundur upp á 100 megavött. Og við vitum það að vindmyllurnar þær skila ekki orkuinn á kerfiðin nema vindurinn blási. Þannig að þegar við erum að skoða þessar tölur, þá þetta ekki alltaf bara bein samlagning þarna á milli. En við höfum þarna borð fyrir báru eins og þið sjáið. En þetta byggir líka á því að við þurfum að athuga það að það ekki verið að taka frekari stóriðu uppbyggingu inn í þetta mat, heldur byggir þetta mat eingöngu á núverandi samningum. Annað sem ég vil benda á að þó að við höfum heilan helling, að þá ákveðin tímafaktor í þessu öllu saman. Þó að það sé eitthvað komið í nýtingarflokk, þá í rauninni hönnun og undirbúningur komið mislangt á veg, þannig að ef að það var tekin ákvörðun virkjun, að þá mislangt frá því að ákvörðun tekin og þangað til gangsetning möguleg á þessum mismunandi virkjunum kostum. Þannig að við þurfum alltaf að passa okkur að hafa tíman fyrir okkur og skipuleggja okkur fram í tíman. Viðhald og endurnýjun. Við gerum ráð fyrir því að þessu verði áfram sinnt eins og hefur verið, og það rauninni forsenda þess að við erum með langtíma horfurnar góðar og græna ör. Og svo kemur en. Og það það við í þessu mati okkar höfum við ekki tekið flutningskerfið inn vegna þess að það sér bútur sem hann Eymundur mun tala á eftir. En það óneitanlega mun hafa áhrif og hefur orðið aðeins áhrif eins og var komið að þérna áðan. Að orku öflunin sjálf í góðu standi en til þess að hún nýtist okkur í kerfinu, þá þarf að byggja upp kerfið. Annars fyrir þetta að hafa þau áhrif að við getum ekki haldið þetta í streitu að orku öflun sé með góðar horfur til langtíma. Og svo það pólitíkin og stóriðjumálin. Ég ætla ekki að fara í það en þið vitið það öll að þetta getur haft áhrif. Og svo aðeins bara rétt þessar
virkjanir sem við eigum. Það eru sem sagt 57 vatnsaflsvirkjanir og þær skiluðu 13,8 teravattstundum inn á kerfið 2015. Og þetta nemur þá 73% af öllu sem við var skilað inn á kerfið hjá okkur. Og það eru aðeins 14 þeirra sem eru með eru stærri en 10 megavött í uppsettu afli. Og þessar 14 að skila 71% af allri orku sem fyrir á kerfið. Almennt er ástand þessara vatnsaflsvirkjana gott og þarna erum við með stýranlegt afl sem er mjög verðmætt fyrir okkur vegna þess að þarna getum við stýrt í rauninni framleiðslunni í takt við neysluna. Þannig að þarna getum við stýrt þessu saman og nýtt þetta mjög vel. Svo erum við með jarðvarma virkjanirnar og það eru þá 6 virkjanir sem skiluðu 5 teravattstundum inn á kerfið árið 2016 og eru þá með þarna á þessu ári 27%. Ástandið þar almennt gott hvað varða búnað og mannvirki en upp á síðkasti þá hefur komið ljós að það eru einstaka jarðhita geymar sem hafa reynst aðeins undir væntingum og það svona kannski gefur til kynna þegar við erum að plana fram í tíman og þá þurfum við að stíga varlega til jarðar og hérna taka bara aðeins kannski minni skref til þess að vera alveg viss. Jarðvarmavirkjanirnir, þetta grunnafl, þannig við getum ekki stýrt því í takt við neysluna eins og með vatnsaflsvirkjanir. Við skoðum rétt aðeins aðra tegundir virkjana en vindorka, eins og þau kannski vitið, það búin að vera í prófun og það eru 3 allavegna sem eru tengdar kerfinu. En þetta einungis 0,1% inn á kerfið og þið sjáu það samanburði við þitt. En tilraunirnar eru að lofa góðu og það verið að skoða hérna frekari vinnslu og eins og ég sagði áðan að þá eru 100 megavött af þessum 660 í hérna þriðju rammaáætlun einmitt vindafl og getur nýst ágætlega móti vatnsorkunni. Svo það varaaflið og það eins og orðið segir eða felur í sér að þá það til vara, þannig að ef eitthvað annað gefur sig, þá grípum við til þess. Og það segir okkur svolítið skemmtilega sögu, eða ekki kannski skemmtilega heldur ljóta sögu, að við nýtum varaaflið mest á Vestfjörðum og Norðausturlandi. Það tengist þá aftur flutningskerfinu og vandræðum. Svo það spurningin með sjávarorku og lághitanýtingu, að þessi orka til staðar, En skoðun og henni hefur svona sýnt það að eins og staðan í dag að þá þetta ekki metið arðbært. En eins og með allt annað það tækninni fleytir fram þannig að við þurfum bara að fylgjast með og sjá hvort eitthvað breytist í þessu og hérna þá hægt að grípa inn í og gera eitthvað. Framvegin. Eins og það heyrðið hérna orku öflun í nokkuð góðum hérna, horfum svona eða lítur allt vel út. Þannig að ég get aðeins hérna fantaserað fleira. Framvegin. Okkur finnst vanta alveg tilfinnanlega við stefnu sem samtvinnar, stefnu í orkumálum, landnýtingu, iðnaðar uppbyggingu og loftslagsmálum. Og þegar ég tala landnýtingu í þessu samhengi þá ég bæði tala landbúnaðinn og ferðaþjónustuna og allt annað, við að gera allt, að við bara kúplum þessu öllu saman og séum ekki að horfa bara á einhvern aðskilin hlut í einu. Mér finnst þetta að vera þess að breytast hérna á landinu, þannig að vonandi erum við bara á réttir leið. Og svo þessi stefna og hún þarf líka að byggja á langtíma markmiðum þjóðarinnar með sjálfbærni og hagkvæmni að leiðarljósi. Og svo kíktum við líka aðeins á lagaramann, þennan íslenska lagarama og hann mjög góður að mörgu leiti en það eru nokkur atriði sem vert aðeins að draga fram. Og eitt mjög stórt atriði það að það ekkert sem tryggir orku öryggi til almennings. Það að segja að það ekkert í lögum sem segir að orku fyrirtækin þurfi að selja okkur hérna inni rafmagn. Þau gætu bara ákveðið það að selja bara til stórfyrirtækja og sleppa litlu fyrirtækjanum á neytendum hérna sem eru hér inni. En sem betur fyrir sjáðu sóma sinn í að gera það ekki, en þetta eitthvað sem að þyrfti að gera það fyrir. Annað að okkur finnst það þurfi að tryggja betur öryggi almennings, en eins og að þá vantar öll svona sér ákvæði í til dæmis byggingarreglugerðið eða reglugerðir yfir höfuð, sem að hérna kveða svona fastar að hvernig á að standa að til dæmis stífluhönnun og virkjana hönnun. Á nágrannalöndunum þá mjög mikil regluverk
sem að hérna erum með ramma utanum þetta allt saman. Sem betur fyrir þá hér á landi þá hefur þetta ekki komið að sög vegna þessa stóru fyrirtækin. Þau hafa bolmagn til að ráða reyndar stofur með breiðan grunn undir af sérfræðingum og flestir þessara aðila notast við eða fara bara eftir norska lagaramanum. Þannig að við erum í rauninni yfirleitt að nýta okkur þann lagarama. Hins vegar svolítið núna það að það verið að reyna ítundi það að eða svona fjölga smávirkjunum og þeir aðilar hafa kannski ekki sama bólmagn og þá kannski ákveðin hætta ef við erum ekki með reglugerður og lagarama að eitthvað fara að gerast vegna þess að stíflumannvirki við litlar virkjanir geta verið stór hættulega líka. Og svo hérna síðasti punkturinn varðandi íslenska lagaraman. Það alltaf gott að fara í svona naflaskoðun þegar eitthvað búið að vera í gangi í svolítinn tíma og komin reynsla á það. Og okkur finnst þetta kannski svona holt að skoða hvort núvarandi viðmið fyrir mati og umhverfisáhrifum séu þjóðhagslega hagkvæm. Það alltaf svona eitthvað viðmið ef það eru 10 megavött eða yfir, þá þarf að fyrir umhverfismat ekki undir og það svona alls konar viðmið sem eru í gangi og það svona kannski alltaflega að íhuga þetta aðeins. Ég held að þetta hafi ekki áhrif á þessi stóri fyrirtæki þegar það sé á sóma sinni því að gera hlutina rétt. En ef við erum að tala minni fyrirtæki með kannski minna bólmagna þá gæti þetta farið að spila einhverja rullu. Að lokum þá er þetta rannsóknir og efling þekkingar. Þetta eru grundvallar atriði til framþróunar og bara tvö lítil dæmi hverju þetta hefur áorkað. Rannsóknir á áhrifum loftslagsbreytinga á Íslandi hafa skilað 10% framleiðslu aukningu hjá Landsvirkjun. Og þá það þannig að þeir hafa verið að skoða þetta og rannsaka og mæla og gera alls konar hluti til að skoða hvað í gangi, hverja breytingarnar eru. Og eftir því sem þeir fengu með betri og betri upplýsingar og meiri vitnesku, þá gerðu þeir ákveðna breytingar á sumum virkjununum sínum og ákveðna rekstrarbreytingar og þetta hefur skilað þessum árangri 10%. Og þetta er stórt fyrirtæki þannig að þetta er töluvert í magni. Svo það hitt sem ég vil nefna að það HS Orka sem hefur byggt upp auðlindagarð, þar sem að auka afurðir jarðvarma virkjana, segi ég, eru nýttar enn frekar. Og þetta augljóslega býr til auknar tekjur. Þetta hefur í för með sér atvinnusköpun og svo þetta líka aukin sjálfbærni sem felst í þessu og minni sóun. Takk fyrir. Halló, jú, það heyrist í mér. Eymundur heiti ég og ég ætla að fara aðeins yfir raforku, flutning og dreifingu. Ég ætla að byrja aðeins að fara yfir hvernig þetta flutningskerfi eru uppbyggt. Mörg ekki að þekkja það langur endara, en það sem einkennandi fyrir íslenskt flutningskerfi að þetta snýst endurnýjanlega orkugjafa. Og endurnýjanlegir orkugjafar ekki endilega akkurat það sem verið að nota orkuna. Þannig að þið sjáu hérna, bláur hringinir eiga að sýna hérna svona framleiðslumið, það vantar reyndar eitt hérna, Reykjanesið. Og grænur hringinir eiga að sýna svona hvar notkunin mest. Sagt, það segir okkur það að flutningskerfi í það sem eru endurnýjanlegir raforkugjafar verður alltaf frekar umfangsmikið. Við höfum svo hérna svæðiskerfin hérna, þetta er sagt meginflutningskerfið, vil ég segja. Svo eru við með svæðiskerfin hérna sem ég fjalla aðeins og eftir líka. Þau þjóna svona hinum dreifðu byggðum. Bara til að menn átti sem hans á því hvernig þetta kerfi hugsað, að þá þetta sem sagt Landsnet einn aðili sem rekur meginflutningskerfið og þessi svæðiskerfi, stærri svæðiskerfin. Og það má hugsa það sem svona einhvers konar þungaflutninga fyrirtæki. Meðan að dreifiaðilar eru 6 og það eru aðilar eins og Rarik sem umfangsmesta kerfið og Veitur í Reykjavík og HS Veitur, Orkubú Vestfjarða, Norðurorku, Rafveita Hafnar, Reyðarfjarðar.
Það sem að þeir gera, það raunin að taka þessa þunga flutninga landsnets og dreifa því í minni einingum til neytenda. Það annað sem einkennir þetta hrákerfi var komið inn á hérna á undan varandi vegakerfið að þetta náttúrulega gríðarlega dreifbílt eða strjálbílt land. Það er 5 sinnum þéttbíla í Noregi bara sem dæmi og í Danmörku náttúrulega ennþá meira. Þannig að það gerir þetta kerfi hlutfallslega mjög umfangsmikið. Það sem sagt mat í skýrslunni upp á 3,5 fyrir þetta kerfi. Það þannig að þetta svona ástandi almennt gott en það eru hlutar af því sem eru í lakara standi. Endurstofnsvirðið 320 milljarðar. Uppsöfnum viðhaldsþörfin metin 70 milljarðar og horfur eru metnar þokkalega góðar. Ef við förum aðeins yfir þetta í stórum dráttum, þá sem sagt dreifikerfið hjá dreifiveitunum í þéttbýli almennt gott. Það rauninni með einkunnina 4 og í góðu standi. Dreifikerfið í dreifbýli, það þarf að byggja það talsvert mikið upp. Og bara til sem dæmi út af því að ég var að ræðum strjálbýli að hérna ef ég manna það rétt þá er sem sagt einfasa raflínur á Íslandi 2400 km og það almenn skoðun sem sagt bara í nútíma samfélagi þá þurfa menn þriggjafasa rafmagn tæki og búnaður í mörgum tilfellum krefst þess. Það hins vegar verulegar takmarkanir í flutningskerfinu og það það mikla takmarkanir að það dæmi þess að það hreinlega komið veg fyrir að fyrirtæki geta haldið áfram að þróast og stækka. Og það hefur verið, þetta sem sagt í rauninni þannig að þetta er tilkomið aðalega vegna þess að hefur ekki náð sátt framkvæmdir í meginflutningskerfinu. Þetta kannski ekki endilega landsneti að kenna, heldur þetta bara að það hefur ekki tekist sátt þær framkvæmdir sem áætlanir standa til að byggja. Og það alveg ljóst að ef að framkvæmdir halda áfram að dragast af hvaða ástæðu sem þá mun rekstraröryggiskerfisins minnka í framtíðinni. Ef við skoðum aðeins dreifikerfið betur, þar sem sagt eins og ég segi þéttbýli almennt gott ástand. Dreifiveitnar hafa Rarik og Orkubú Vestfjarða eru með áætlanir í gangi að þrífasa væða byggðirnar og eru að leggja mikið af sínum línum í jörð í leiðinni. Og allavega Rarik með áætlun að þessari endurnýjun verði að mestu lokið árið 2035. En eins og ég segi þetta gríðarlega mikið verkefni, þetta 2400 km af línum sem þarf að breyta. Þannig að það er heilmikið verkefni í gangi, en það allavega áætlanir í gangi. Og þetta kallar á 12 milljarða til þess að koma þessi ástand 4 að okkar mati. Og þið sjáum hérna, ef við skoðum þessa mynd, þá þetta endurstofnsvirði í dreifiveitnana og 12 milljarðar eru eitthvað 8% af því. Ef við kannski gaman að skoða, að bera þessa mynd hérna saman við svo flutningskerfið, við sjáum hvað það hlutfallið miklu, miklu hærra, 30%. Og hérna, en sem sagt landsnet hins vegar gerir mjög góðar áætlanir fram í tímann með svo kallu kerfisáætlun. Hún var reyndar ekki samþykkt svo síðast en það var kannski mikið af svona einhverjum tæknilegum ástæðum og ég kem kannski aðeins inn á þá eftir, það er hlut af því að það ákveðið vandamál kannski líka í reglunum í kringum þetta sem þarf kannski að einfalda. En það hafa verið talsvert miklar
uppbygging í svæðiskerfunum sem ég sýndi ykkur áðan, sem í þessum dreifðu kerfum. Hins vegar meginflutningskerfið, það ekki í, það ekki á góðum stað og nánast hérna, hver einasta framkvæmd sem að sem dregin fram lendir í einhvers konar þrætu verður það þrætuefni, það er einhvern veginn aldrei að ná sátt neina framkvæmd og það hérna ég held ég bara kröflun hérna fjögur sem var byggðum daginn til þess að tengja Þeistareykjavirkjun er fyrsta háspennulínan í meginflutningskerfinu sem við byggði síðan 2007, þannig að þetta 10 ár síðan að var byggð lína í kerfinu og það hafa náttúrulega verið byggð einhver mannvirki eins og þéttavirki og svoleiðis en þetta svona segir ákveðna sögu. Það hefur ekki fengist nein niðurstaði í það hvernig að styrkja meginflutningskerfið á landsbyggðinni, byggðalínuhringinn og það er ekki útséðan það hvernig það fer. Landsnet hefur lagt fram tvær hugmyndir, annars vegar styrkingu þvert yfir hálendið og hins vegar styrkingu með fram byggðalínunni. Það er alveg ljóst að þetta eru framkvæmdir sem kalla á talsverð umhverfis áhrif, hvor leiðin sem verður farin og það mikill kostnaðarmunur á þeim hins vegar. En okkar mat sem sagt að það þurfi í dag 55 miljardar til að koma flutningskerfinu í það sem kallað gott ástand eða viðunandi ástand eins og ekki viðunandi, gott ástand þar að segja í ástandsflokk 4. Í skýrslunni eru nokkrar ráðleggingar, það snúa svolítið að þessum hérna þessari sátt eða þessum hérna regluverki í kringum þetta. Það þarf einhvern veginn að finna einhverja leið þannig að það sé einhverja sáttaleið. Þetta virðist alltaf enda í jafnvel dómsmálum eða mjög flóknum kærumálum fram og tilbaka og það hlýtur að vera til einhvers konar, það hlýtur að þetta setjast niður og finna einhver vinnubrögð eða einhvert ferli sem tryggir að hægt sé að framkvæma í þessum geira í einhverju sátt. Þá er ég ekki að segja það endilega að það er bara alltaf að framkvæma þegar Landsnet telur þörf á því en ég bara segja að það vantar einhvern að gera ferlið skilvirkara. Og báðir aðalar þurfa að koma því, eða allir aðalar sem að hagsmuna aðalar. Og svo annað sem við stöndum fram fyrir núna í fyrirsjáanlegri framtíð sem við þekkjum öll að það eitthvað að gerast í samgöngumálunum á þessu sviði og þá þarf að náttúrulega hafa það í huga við uppbyggingu á sérstaklega dreifiveitunum að það verið hægt að afhenda rafmagn til bifreiðar notkunar og þetta þarf hugsanlega að vera í einhverju samspili við orkukerfið eins og Hörn kom inn á hérna áðan þá eru hluta af orkukerfinu stýranlegur og er líka háður ákveðnum dægursveiflum og slíku og það þarf kannski taka allt inn í myndina með þessari uppbyggingu dreifiveitnanna hérna varandi notkun hérna raforkuafhendingu fyrir bifreiðar og sama má kannski segja flutninga og skemmtiferðaskip. Það er gríðarleg notkun rafmagns í þeim sem að þarf líka að sinna. Svona þetta voru það helstu ráðleggingarnar sem að við vorum með. Takk fyrir þetta, Guðmundur og Hörn. Þá erum við búin að fara í gegnum þessa skýrslu og búin að fara í gegnum nokkra kafla hennar. Svona ef maður dregur þetta sama þá svona það sem að skýn í gegnum þetta að viðhaldsþörfin er mikil. Við erum hérna með gífurlega verðmæta eign sem að við göngum kannski ekki allt of vel þegar við setjum þetta í samhengi til dæmis við lífeyris eign okkar landsmanna. Það er vera, já,
kall eftir betra viðhaldi. Það líka talað að það vantar ennþá gögn. Og það líka vera kall eftir kannski meiri betri sýn og betri áætlanagerð. Þannig að þetta allt eitthvað sem að við ættum auðvitað öll að horfa á og hérna taka til skoðunar. Nú það vantar auðvitað fjármagn í mikið af þessa málaflokkum og það oft rætt það að til að fjármagna mikið af þessum framkvæmdum sem eru framundan og halda þessum eignum okkar við, það þurfi jafnvel samstarf einkaaðila og opinbera aðila. Og það svo sem ekkert nýtt í umræðinu. Ég heyrði af einni ráðstefnu sem haldin var í Danmörku ekki fyrir svo mörgum vikum síðan, það sem var verið að ræða svona samstarfsframkvæmdir einkaaðila og opinbera aðila. Og hún snerist ekkert pólitík. Hún snerist bara það að í Danmörku eru svona framkvæmdir í gangi og þetta eru bara mjög góðar framkvæmdir og vel hannaðar, vel byggðar og jafnvel á kostnaðaráætlun. Þannig að það snýst þetta mikið meira það að samfélagið að fá mjög góða innviða uppbyggingu þegar einkaaðilar og opinberir aðilar leggjast á eitt að framkvæma þær. En skýrslan hún hérna frammi og fyrirlesararnir og ég vil bara nota tækifæri núna í lokin að þakka ykkur fyrir fyrirlesarana og alla vinnuna sem hafa búin að fara í þetta. Þetta eru einhverju þúsundir tíma sem hafa farið í að búa til þessa skýrslu og ég held að eins og ég sagði í byrjun, þetta tímamóta verk og við munum nota hana til að hérna gera Ísland enn betra en það í dag. En þakka ykkur fyrir.